Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, basobok kito di video kali ko. Semoga dunsanak ambo nan ambo cintoi selalu barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Alun balabeh kalakuan alam. Sakali aia gadang, sakali tapian baraliah, sakali tahun baganti, sakali musim batuka, sakali gadang baganti, sakali adaik baraliah, sakali rajo baganti, sakali angkatan barubah. Rasan aia ka aia, rasan minyak ka minyak, nan babungkuih rasan daun, nan bakabek rasan tali. Raso aia ka pamatang, raso minyak ka kuali. Kayu pulai di Koto Alam, batanyo sandi basandi. Kok pandai di dalam alam, patah tumbuah ilang baganti. Asa batu mambanam, asa sabuik tarapuang, asa ayam ka lasuang, asa itiak ka palimbahan. Babaun bak ambacang, bajajak bak bakiak, bauriah bak sipasin, baruang-ruang bak durian, banabu-nabu bak cubadak. Kok gunuang timbunan angin, kok lurah timbunan aia, kok lauik timbunan ombak, kok bukik timbunan paneh, kok lubang timbunan sarok, kok taluak timbunan kapa. Tampek barudu di kubangan, garondang gadang di aia, buayo gadang di muaro, ikan rayo di lautan, samuik barajo di sarangnyo, ayam bainduak, siriah bajunjuangan, batanak di pariuak, manumbuak di lasuang. Kabau manguai jawi malanguah, kambiang mambebek, kudo marigih, murai bakicau. Alang makulik, ayam bakukuak, salamo aia ilia, salamo tu pulo gagak itam. Bak aia di daun taleh, diambun di ujuang rumpuik, bak abu di ateh tunggui, bak talua di ujuang tanduak. Tak ado gadiang nan tak ratak, tak ado mangkudu nan bagatah, tak ado kilek dek urang buto, tak ado buruah dek urang pakak, tak ado panjang nan tak patah, tak ado leba nan tak cabiak. Batuang tumbuah di bukunyo, karambia tumbuah di matonyo. Kipeh bakipeh bak anggang tabang, tungkek manungkek bak padi rabah. Kuaik buruang karano sayok, kuaik ikan karano radai, kuaik sapik karano kampo. Asiang lubuak, asiang ikannyo, asiang padang, asiang bilalang, asiang nagari, asiang lagamnyo. Jaman baraliah, musim batuka. Karuah aia di ulu sampai ka muaro karuah juo. Kok lah paneh ari, lupo kacang jo kuliknyo. Kok kuriak induaknyo, tibo di anak rintiak juo. Aia cucuran atok, jatuahnyo ka palimbahan juo. Lurah juo nan dituruik, aia gadang batu basibak. Hari nan sadang tangah ari, sadang buntak bayang-bayang, sadang linduang saliguri, sadang litak-litak anjiang, sadang aniang-aniang buruang, sadang sunyi urang di kampuang, sadang rami urang di pakan. Ulang barulang katandai, hari nan paneh, paneh barangin. Angin babawoi buruah tubuah, lah tabang gagak ka gunuang, lah pulang itiak di sawah, lah masuak ayam ka kandang, malangkiang caciang dalam tanah, tando alamaik ari lah sanjo. Badantuang gagak di lauik, mambantang cahayo kilek, kulabu ruponyo awan, mangguntui guruah di langik, bapijuah angin di puhun, bapesong limbubu di udaro, cando ka runtuah lambek ujan. Manjangkau sarantang tangan, mamikua sakuaik bahu, malompek saayun langkah, bakato sapanjang aka, mangurangi sio-sio, malabiahi ancak-ancak, nan bungkuak makanan saruang, nan bengkok makanan tali. Riwayaik Jambi lah tasabuik, panjang bajelo di Silungkah. Alun balabeh mangkonyo cukuik, sampai ka hulu mangkonyo sudah. Kato pusako Abe Datuak Majo Ido. Damikianlah dunsanak kasadonyo, lah kito samo dangakan, lah samo kito caliak. Silahkan dunsanak bapandapek, silahkan dunsanak mambari komentar. Tarimo kasih ateh sagalo paratiannyo, mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.